Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн пулӑшӑвӗпе йӗркеленӗ «Шанчӑклӑ партнер» конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Унта электроэнергипе перекетлӗ усӑ курма пултаракансене палӑртрӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те паллашрӗ. РусГидро пуҫарӑвӗпе «Шанчӑклӑ партнер» конкурса ҫулсерен ирттереҫҫӗ. Ҫунтармалли-сӗрмелли шӗвексемпе тивӗҫтерекен, коммуналлӑ хуҫалӑх ҫӑмӑллӑхӗсемпе усӑ курма май паракан предприятисене те тивӗҫлӗн хаклама пуҫланӑ. Энергипе майне пӗлсе ӗҫлекенсем ҫеҫ ырӑ ята тивӗҫме пултараҫҫӗ. Ҫавна кура промышленноҫ, ял хуҫалӑх, бизнес, коммуналлӑ хуҫалӑх, бюджет тытӑмӗнчи тӑкак кӑтартӑвӗсене ҫирӗп тӗрӗсленӗ. Энергие сахал тӑкаклакансем вара ҫӗнтерӳҫӗсен йышӗнче. Вӗсене вара ҫӗршыв шайӗнче иртекен конкурса хутшӑнтарӗҫ. Конкурса ҫӗнтернӗ 16 предприятие суйласа илнӗ ӗнтӗ пирӗн республикӑра. Вӑрнар районӗнчи «Август» фирма ҫулталӑкри чи энерготухӑҫлӑ предприяти тӗп номинацие тивӗҫрӗ. Ҫӗртме уйӑхӗнче конкурс лауреачӗсене Мускава чӗнме палӑртнӑ. Унта пӗтӗм ҫӗнтерӳҫӗсене чыслӗҫ. Регина Кубайкина, Александр Гаврилов, Андрей Спиридонов, Республика.